Grabe. Tulak. Oh. Magla-live sana ako eh. Meron naman ka lang. Video ko na lang. I-video ko lang muna. Grabe. Mas mataas to kasi sa ano eh. DRT. Mas matarik to eh. So, mas matarik to. Kasi sa DRT. Pag meron kang yung panukat, matarik to. Super tarik. Tingala eh, no? Parang yung bike mo parang Ay, oh. parang babak Hindi nakakayanin to kahit malakas ka. Oo. Kahit mga batak sa ano, ahon. Pag tulak, patagilid eh. Ay mga ano, nangangarera talaga. Kunti pa. Patapat na eh. Oh, ganda. Pero ganda view oh. Medyo. Patay, medyo ano na, may recovery na. Pinadyakan? Uy, grabe yan. Pinadyakan, no? Ano yun? Lakas. Hingal ka ba yan mamaya sa taas? Putik. Grabe. Oh, lak. Grabe. Konti na lang, boss. Konti na lang. Konti na lang. Lakas Grabe.